Selamat datang lagi di channel saya. Kali ini saya akan membagikan tutorial cara memisahkan atau memotong file audio menjadi beberapa bagian. File audio yang akan saya pisah adalah file audio sound effect yang biasa dipakai untuk membuat background pada video. File ini saya download di YouTube. Oke, aplikasi yang saya pakai untuk memisahkan file audio adalah aplikasi MP3 Cut dan pembuat nada dering. Ini adalah tampilan MP3 Cut yang ada beberapa tool, namun saya akan menggunakan pemotong MP3 saja. Mari kita pilih file audionya yang mau kita pisah atau mau kita potong menjadi beberapa bagian. Di sini di garis-garis atas ini adalah grafik dari file audio yang kita pilih tadi. Dan dua garis biru di kanan dan di kiri adalah garis pemotong yang akan kita setel di antara grafik yang akan kita potong nantinya. Untuk memperbesar tampilan grafik, kita bisa mengklik kaca pembesar di sebelah kanan atas dan kita sesuaikan. Oke, sebelumnya kita coba suaranya dulu. Nah, ini seperti apa aja. Oke, selanjutnya kita geser kedua garis biru di antara grafik yang mau kita potong nanti. Oke, kita sesuaikan di antara grafik mana yang akan kita potong nantinya. Oke, jika sudah sesuai dengan keinginan kita tekan tombol checklist atau centang yang ada di pojok kanan atas. Kita ganti nama dengan atau sesuai yang kita mau saja. Dan untuk formatnya kita rubah formatnya menjadi format MP3. Oke. Untuk volumenya bisa kita besarkan hingga maksimal 290%. Oke, tapi saya pakai yang 100% saja. Kita convert langsung. Oke, ini pertanda sudah selesai pemisahan file audionya tadi. Kemudian ulangi langkah yang seperti di awal tadi pada grafik selanjutnya sampai semua grafik terpisahkan menjadi beberapa bagian. Oke, terima kasih sudah berkunjung ke channel saya, dan jika suka dengan video ini jangan lupa klik like, komen, dan subscribe. Oke, terima kasih. Sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.